Yah! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita. Ngena cherita ke endang udah disediaka aku ba channel tu. Ngambi ke bisi kena didinga kita lebuh ke lepa nadai pengawa lebuh ka ninduk kediri uhh nya kebuah aku nyu ngenatai kediri enda entu ngelapang ke hari saga agi bisi peluang. Nyadi ngambi ke enda entu mayuh muai peluang kitai aku belabuh enggau cherita ke deka dikenatai ke aku ngagai kita pagi tu peninga. Nyadi ke pagi tu penatai aku ka nampung ke kita. Cherita Timbong ba tusun ke 13. Nyadi tusun ke 12 cherita tu leka ka aku naka bala sida ke pulai ngayau ngagai menua munsuh ke dituju sida suba. Ingat kita menua munsuh tu ukai tak berumah panjai orang tu. Iya ke dalah sida suba. Sida pemulai sida ari nya mayuh meh utai ke ulih sida iya tang meh Jimbun nadai mulai kediri. Dikira sida iya Jimbun tu udah mati laki Timbong tu. Nyadi balat enda Timbong tu merampau ke pemati laki iya nya. Berengkah ari sehari nya kenu ko cherita Timbong tu Nyo nyo ngering diri amat nya bisi nal ati ka balas tang mangka empai maya nya kenu ko. Nyadi iya nya mantai ke sebana ba sida serumah iya dia. Enda iya mantut mansut ke sebana nya ba entua iya tang iya ba sida serumah iya dia. Madah kediri enda puas ati agi ka ngiga menua nya kin. Reti nya agi mayuh munsuh nya din. Pia deka timbung. Enti iya enda mayuh enda patut laki aku nya tak mati din, tak tinggal din. Pia deka timbung tu tadi bejaku enggau sida serumah dia. Nyadi perangai timbung nyau baka orang laki. Siti utai ke dijangka timbung laban ari mimpi iya tadi iya nemu laki iya nya. Angka ulih nyadi laki nya enda mati. Pia deh ko runding timbung tu tadi. Ari nya ati iya nyu meras ka ngiga nya kin. Ukai ka ngiga aja nya. Ka ngayau ka munas ke orang menua nyin. Tang meh sida tu becherita tadi orang din sigi nadai berumah. Enda temu iya ke agi bisi enggau nadai. Enti sema kin enda tau enda bejimat pia deh ko. Laban nadai kitai nemu enda enti nyengala rumah nyamai deh serang nyamai deh kayau. Iya baka nya deh tang enda nemu nya bisi rumah tumbuh atau bisi semetap sumpit enti orang nyumpit kitai. Aaa baka nya ko kebuah enggai enggai nyadi enda nangi enti bisi mansang kin baru pia deh ku sida. Nyadi kenu ku cherita timbung tu tadi tak semampai enda puas ati. Tang nyebut nya belama lama kenu ko. Nyadi maya nya iya lalu berunding enggau bakih Jimbun tu suba. Ingat kita bakih orang ke endang sigi bakih amat amat tau iya ke rapat amat enggau Jimbun uhh Bunya, Sain enggau Untam. Sida tiga nya endang sigi orang bakih Jimbun suba. Kenu ko Timbong lalu ngerunding sida nya. Ngemai sida nya ngiga Jimbun. Enda kasih kita meda iya. Pia deh ko Timbong. Enti sema iya mati kitai tebalas ke pemati iya nadai mengachau. Pia deh ko Timbong bejako enggau sida tiga ne tadi. Nyadi kenu ko maya nya sida tiga tu setuju mah tang manggai nyadi meh kitai empat aja kin. Pia deh ko sida tiga tu laban kitai meda. Jimbun suba umas iya penegal pengering iya tang meh dei ke meda nyu nadai pulai. Pia deh ko Bunya Sain enggau Untam bejako enggau Timbong. Nyadi andi kitai serumah tu ka baum baru bebai kin. Aaa nya baru nyamai pia deh ko. Sida tiga nya bejaku enggau Timbong. Nyadi sida iya lalu nanya sida serumah nya. Nyadi maya tu udah lama sida iya udah bisi ke menua tiga tarang. Udah pulai ari nyin, endur Timbong tu ke ngemai sida nya berunding ka kin baru. Nyadi sida serumah nya kenu ko bedau ka. Enda patut ga. Baru dua tiga tarang pulai ari nyin nyu ngabas kin baru. Sapa utai ke dabas din. Enti ketegal siku dua munsuh ke agi bisi din. Pia deh ko nadai ga entu tuju kitai ke ka ngambi dengah aja kin. Pia deh ko sida eh. Enda. Aku laban kena puas ati. Sagi agi aku empai meda laki aku nya amat mati. Empai nemu iya amat mati laban sida iya. Aku enda sigi enda puas ati sigi ka munas ke orang din. Pia deko Timbong nyadi sida tu tadi lebih agi entua Timbong nya empu ninga sebana Timbong mung nya. Nyu bendar mih berandau enggau sida dia ngumbuk sapa ke ka. Nyu ke puas kenu ko nyu alai umbuk. Ka ke sida dia baum debai Timbong kin. Nyadi entua Timbong ke laki sekali tu enggau bala sida ke bukai dia pan mayuh ga ka enggau tang bisi ga enda. Kenu ko laban nadai entu tuju ke enti setakat ke ka bebalas ka pemati Jimbun nya aja. Pia deka runding iya ke enggai enggau nya. Nyadi iya ke ka enggau tu tadi nadai ngerunding nya ngira diri empu ka bedengah baru meh nya runding ke ka enggau. Tang bunya Sain enggau Untam endang sigi amat keran ka bebalas ka pemati. Bakih sida iya. Nyadi Jimbun nya ke bakih sida iya amat. Sida tu enda meleka suba. Nyadi nya meh orang ke nyadi tawing enggau timbung amat amat sekali tu. Timbung nadai bakau rindu agi. Iya nyu besirat macham tang iya enda beterabai. Nya ga nyamai pejalai iya rumpas agi. Orang bukai tu bebai ke terabai iya enda rumpas pejalai iya. Kitai ke nemu orang ke enggai telih kapa ka beterabai. Pia ke kita. Aa. Nyadi kenu ko maya nya utai ke tangkin timbung amat nyau bekenawing aja. Sebelah punggung nya, sebelah berang bisi ba betih bisi meh. Macham utai tangkin iya nya. Ni enda nyau baka orang laki deh. Pengering iya dep peda maya ke ka nurun kin. Nya ukai maya ke nurun ko aku nya iya ke betangkin utai ku nya. Derumah dia nya agi betangkin ku utai ku nya. Tu sida tu baru baum. Tang nya mura meda perangai timbung sekali tu. Nyau nyau nyelai da peda sida iya. Ha. Nyadi leka kitai dulu sida timur tu ke udah baum hari udah digaga timpuh udah udah semaya udah ditimpuh udah dipadah ke hari kemaya ka nurun diatu kitai nyau ngenang jimun ke begulai enggau munsuh din kenu ko. Nyadi empa pengelama iya ke udah begulai enggau munsuh. Nyadi indu ke ditaban ke nya tadi iya ke ko jaku ka munsuh meh nya. Tang nya enda dibunuh iya, iya meda indu nya biak iya ga manah lalu tangkap iya. Iya lalu enda mulai kediri laban enti mulai kediri iya sigi dibunuh timbung kin kira iya. Nya kebuah enda mulai kediri lalu diau begulai enggau indu nya. Nyadi sida iya dia bejalai kenu ke. Lalu diau ba menua baru nya ke begulai enggau bala sida tuai rumah Beketan kenu ko. Nyadi rumah Beketan nama nya rumah Beketan tang meh sida nya dia agi baka pendiau ke lama suba agi betumpuk-tumpuk. Sida nya dia betuai ke Beketan pia deh ko. Nyadi Beketan nya reti iya orang ke kering ba menua nya. Nyadi Jimbun tu ke diau enggau sida nya dia kenu ko cherita laban au bini iya ke baru ditu ba ba iya ke pegai Beketan. Tu ukai rumah panjai tu agi baka ke suba tang sida nya dipegai Beketan kenu ko. Nyadi nama bini iya ke diau ditu Subang. Nyadi nya mia becherita madah ke. Bala sida iya ke din ambih utai cherita orang ketegal iya ke indu siko ke nama Timbong nya orang ke tegal menua nyin nyadi kitai taja pa sida nya udah ngemai ngayau kitu enda enda ulih ngayau kin enda ulih bebalas ke pemati bala ke udah mati laban laban sida nya laban kebuah kitai enda ulih kin. Bisi orang ke kering tegal nyaga menua nya din diatu. Pia diko, mayuh orang ke kering tegal dia enti kitai ingat ke bala sida igal suba pama mah anak murid. Kira baka anak murid inyang magang tu suba deh. Nyadi pia mega sida Kendawang, sida Degum, uhh sida Sali, sida Sanggin kenu ko. Nya orang ke tegal magang nya suba deh. Nyadi Jimbun enggai ngemai sida iya bebalas ke nya kin. Nyadi sida tu bisi ati ka meh laban udah bisi Jimbun nemu utai kin, nemu bekeni gaya menua nyin. Jimbun ke orang din bisi ati ka ngemai tang Jimbun madah anang kin. Semadi sida iya ngalah kitai kitu au nya baru kitai ngelaban sida iya. Pia deh ko Jimbun tu. Nyadi macham utai ke dipadah Jimbun daja Jimbun ngagai sida iya enti kitai ke diau ba rumah ke beketu enda. Enda tau ngaga rumah siti aja beketu. Nyadi kitai nemu sida tu semampai enda puas ati. Degaga kitai rumah siti ba mua siti ba belakang. Nyadi kitai diau ba belakang enti sida ngayau kitu tentu sida ngalahka ba mua nya nyadi kitai ari belakang lalu numbuk sida enggau saguh. Baka nya chara kitai ulih ngalahka sida. Pia deh ku Jimbun ngajar anang diau ba rumah ke ba mua nya. Laban ke ba mua nya sigi gulu sida iya. Pia deh ku Jimbun. Nyadi begetan kenu ko ninga jaku Jimbun nya betul amat. Nyadi sida iya pan nadai ka munuh Jimbun laban Jimbun udah begulai enggau bala sida ke dia ke nama Subang nya udah jadi enggau nya temu sida iya nyu ngajar sida iya macam kena ngelaban. Iban ke selalu ngalah ke rumah menua sida kiya. Ari nya sida nyu pechaya ke Jimbun tu. Nadai ati jai enggau Jimbun. Kenu ko nya. Nyo nama deh sida nyu gaga amat nyu bisi Jimbun orang ke dikarap kelimpah ari Beketan nya. Beketan tu ukai bansa tu angai kita nan Saro deh. Nama iya ke Beketan nya. Sida dia pegai Beketan pia deh ko. Nyadi siti da. Nul bansa sida tu enda jauh meh laban sida tu betumpuk baka tumpuk ba emperan siti tu pegai beketan ari ulu nya agi bisi tumpuk siti da ga baka nya emperan bukai nya nya pegai ringin ko nya mayuh sida nya dia agi mayuh nya kin eh. Kenu ko. Tang sida tu salah suba maya orang ngalah ke nul sida ke terubah orang ke pegai ringin enda datai nulung sida iya ke dalah ke orang bala sida kitai Iban ke dulu suba deh bala sida Jimbun suba Jimbun ke nyu ninggal kediri. Enda datai orang nya enti orang nya datai nulung ba enda orang nemu Jimbun tu ke datai ka ngambi Subang nya ke bini iya sigi udah dibunuh orang. Tang orang nya suba enda nulung eh, enda datai. Aa nya ga penyalah sida ke ba menua nya te enda betulung pangan diri. Nyadi sekumbang Jimbun ke udah enggau sida dia, nya baru kaul sida tu enggau enggau orang ke dipegai ringin nya nyu manah. Nama-nama pengawa laban Jimbun tu belajar ari pengawa ke ba menua kitai Iban suba mesti betulung enggau enti bisi utai ke berat tau kelempung kitai mela datai betulung besaup ngambi utai nya nyamai dikereja. Lebih agi enti munsuh pia diko Jimbun ngajar sida dia. Ari nya sida dia nyu nemu reti utai ke bekereja begulai ke tu ko debai Jimbun nya. Nyadi nama deh maya nya. Sida iya nyau udah begulai kaul sida ke munsuh tu tadi ba menua ba endur emperan nya nyau bekaul enggau emperan siti. Leka kitai dulu diatu kitai nyau ngenang bala sida timbung ke udah baum tu tadi. Nyadi kenu ko cherita laban nya timbung ke ngempu aum sida iya tu tadi lalu nurun endang betuai ke timbung. Nya, Timbung nyadi tuai kayau indu nya. Nyadi kesapit Timbung maya nya kenu ko Bunya Sain enggau Untam. Tiga nya. Orang bukai tu angka nya ka au us aja nya ke enggau tadi deh. Tang laban orang ke endang sigi amat bendar-bendar ka bebalas, sida empat tu. Timbung ka balah ke laki iya, Bunya Sain enggau Untam laban ka bebalas ke pemati Jimbun bakih sida iya. Baka nya ku nya. Sida tu bebakih amat tang nadai dengki enggau pangan diri ari sida ke bujang kelia begulai. Nyadi diatu agi bujang bunya saing enggau untam nya kenu ko nya. Nyo nama deh sida lalu bejalai kin. Laban nya meh bejalai kena sigi temu endur utai ke tuju laban dulu suba sida endang udah pulai ari nya. Tenda berasai sida iya bejalai datai semak enggau. Endur rumah ke dalah sida ukai rumah nya suba. Tai betumpuk baka nya meh. Nyu datai dia. Dia meh bunya sain enggau untam lalu bejako. Nyadi kitai tu diatu. Udah semak. Udah semak enggau nalan munsuh iya ke dalah ke kami suba. Nyadi kitai datai ditu enda tau enda bejimat, enda tau enda belubah, enda tau enda diperatika amat utai ke bisi ditu. Laban kebuah pia enda temu kitai dini serangan orang diau laban orang ditu amat tebaka serangan babi digaga asal bisi endur ngelalai kediri enda kena ujan panas dia meh orang nyadi engka babas iya ke bisi begelumu-begelumu ke betugung-betugung bebalut dipeda kitai anang saru bisi mensia dia bisi orang. Pia deh ko sida ke udah teleba ke iya kenu ko cherita ya. Nyadi endang amat sida iya udah kiya suba mu rumput ke bebalut baka nya endang serangan mensia nya. Ari nya sida iya. Lalu kira belubah meh berengkah ari udah semak endur nya. Laban enda temu dini nuka ngaga langkau pemasuh deh. Sagi agi empai tepeda ke orang, sida iya lalu mupuk bejalai kenu ko. Bejalai belubah lubah sida. Nyadi nyu ke puas puas sida ke bejalai laban utai nya amat udah semak. Dia meh sida tu tadi bisi meda siko orang ke nyumpit. Nyadi kenu ku cherita sida tu asai ke ngelala asai ke enda lebih agi Timong empu. Hah nama nya asai ke dikelala nya pia deka Timong laban nya tak enda malik ke mua siko nya ke nyumpit tak malik ke belakang deh. Dia meh. Timbong lalu ka nyubok nya kin, eh anang anang dek timbong ngelak kami tiga. Pia dek ko Bunya Sain enggau Untam laban enti nya tak munsuh lagi nyamai jari kami tiga besaup ke nya siko. Kira kira ka balas ke pemati Jimbun. Enti dek lagi bedengah nya nyu kami tiga enda balas lagi. Ni nemu din lagi kami tu enda tebalas ke nya nadai dengah kami. Dek nibuh sigi temu bulih dengah enti ne bukai lagi. Kami tiga tu enggai ke nadai bulih dengah. Pia dek ko Bunya nyadi ninga sida tiga minta lak timbung lalu ngelak sida tiga nyubok. Nyubok orang nya tadi. Kenu ko cherita, utai nya agi jauh nya depeda sepemeda meh nya. Nya kebuah Timbong enda entu nemu nya ke Jimbun enggau ukai deh. Tai iya asai ke ngelala pia deh ko jauh nya terang ga mata Timbong. Nyadi meda sida tiga nya ke minta lak. Dia meh Timbong ngelak sida tiga nyubok nya kin. Nyadi bejalai lubah-lubah sida tiga. Sida tu empai peda ke serangan orang kenu ko nya orang ke nyumpit nya. Subu subuk sida tiga iya kin. Sida tiga tu tadi laban keran ke ka meda mua enda entu ragak endang nganti orang nya ke ngalih. Nyadi orang nya ke nyumpit enda merening temu mendek puchuk kayu angka bisi jelu ka disumpit ba puchuk kayu. Sekali meh orang nya tak merening ke mua ngagai sida kiya tang orang nya enda meda. Enda meda, merening kia angka ukai sengaja merening kia angka bisi utai bukai ka perening. Dia meh bunya kenu ko cherita laban ke umbah iya penyemek lalu ngelala orang nya. Peda iya tak Jimbun. Apu! Nya Jimbun nya deh agi idup Jimbun pia. Nya iya nasib amat nya deh. Pia deh ko bunya tadi. Dia bunya lalu ngangau, Oi Bun! Agi idup ga dek. Nasib amat kami tu datai kitu ka ngambi ngiga dek. Kumbai udah mati laban munsuh. Pia dek ko Bunya. Nya alu besai nyawa Bunya meda nya ke Jimbun tadi. Nyadi Sain enggau Untam nyut kenyit ninga tak ngangau ke nya Jimbun. Nyadi kenu ko cherita Jimbun ninga orang tak nyebut nama iya merening. Dia meh meda Bunya ke ngangau ke nya tadi. Bisi dua iko da da peda iya semak nya. Malik iya ngagai dua iko nya peda kelala Sain enggau Untam. Dia meh kenu ko cherita Jimbun tu tadi lalu madah kediri nadai ngelala orang nya. Iya perlu ngerari kediri deh nya nya tak ngasak amat rari. Nyadi kenu ko cherita Jimbun ngerari kediri bendar madah kediri enda ngelala bunya Sain enggau Untam. Nyadi sida tiga nya nyau rauh-rauh ngangau ke iya. Laban ke endang sigi chukup ngelala. Orang nya lalu ngerari kediri tadi nya. Nyadi laban Jimbun tu ke endang sigi tegal agi ari bunya Sain enggau Untam kenu ka utai ga diberi Timbong suba endang sigi agi bisi dikembuan iya. Iya ngerari kediri. Nadai meh sida tiga nya enda tegagai ke iya. Nyadi meda nya enda temu dia meh sida tiga iya lalu nikal ngagai Timbong kin. Bah sapa nya tadi deh nama enda ulih kita kita tiga deh. Pia deh ko Timbong. Eh kati ka ulih tak jimbun meh nya tadi kangau ke iya ngerari kediri madah ke dipu enda ngelala. Pia deh ko. Bunya bejako enggau Timbong. Apu amat lain meh ulah Jimbun tu pia ku ati Timbong enti beketu. Nadai ngawa giga kitai aja laban kitai tu ka nemu amat kena nya iya tauka ukai nyamai kitai empu betemu iya pia deh ko ati Timbong din. Nyadi ati Timbong nyudah gesak din ati din sigi. Keran ka ngiga nya. Laban bunya sain enggau untam endang sigi terang-terang meda nya sigi Jimbun. Tang Jimbun madah rempu enda ngelala lalu ngerari kediri. Kenu ko. Ari nya meh ati iya nyu gesak. Orang bukai ke enggau pia bekenya meh. Enda nyamai ninga utai ke disebut bunya sain enggau untam. Nyadi bisi mengumbai bula salah menya salah mata menya pia deh ko. Orang bukai dia. Tang enda salah bunya sain enggau untam agi. Biak, dini ka enda nemu mata terang deh. Kati ku ka enda ngelala. Ukai nya lama baru berapa tarang nya endur sida ninggal ke nya tadi uhh udah ngalah ke menua nya udah begulai enggau Jimbun nya suba. Dini ka enda dikelala. Tang taja baka nya kenu ko sida iya enda ngetu dia endang semampai ka ngiga empai puas ati seagi agi empai betemu enggau Jimbun nya empu Timbong tu tadi. Enda pia nya sigi ngayau meh nya kiya. Nyo nama deh sida iya lalu berunding dia laban udah tepeda ke Jimbun nya reti orang ke diau ditu enti nya amat bayak nya ke Jimbun tau ke ukai enda jauh ari tu serangan pia deh ko. Ko sida iya. Tang ke bendar iya agi nyampau laban sida tu suba udah pindah begulai enggau bala Beketan. Nyadi Jimbun nya mansang nyumpit nya kiya. Endur sida ke lama suba amat dia tang nya udah daleh ke nyadi sida ke rari suba lalu begulai enggau gerempung Beketan nyin gerempung Beketan ba emperan siti. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi ke bejalai ka ngerumban ngiga nya dini ka temu deh. Empai meda nya empai bisi tepeda ke langkau tauka utai ke babas ke segala segala gaga orang baka nya sida lalu ngetu baru. Nadai ke tu ditu pia deh ko. Nyadi leka kitai sida tu tadi ke agi ngiga serangan orang ke sebelah nya. Serangan ka pernah ngumbai serangan nya ga ukai rumah. Diatu kitai nyau ngenang Jimbun ke ngerari kediri ne tadi. Nyadi Jimbun ke ngerari kediri kenu ko datai ba bala sida iya gerempung Beketan nya dia iya madah kitai enda tau enda besedia. Ngering diri laban orang ke ngalahka kami endur kita ke dulu suba udah bisi datai kitu. Nyadi enti kita enda ngering diri pama orang nya. Pia deh ko nya. Nyadi nya orang ke temu aku umbas iya pengering penegau orang nya. Pia deh ko. Iya enda meda timbung bisi enggau tang nya bakih iya dikira iya tadi bakih iya. Tang anti nya besatup enggau iya tadi. Angka nadai menya laban iya kira laban iya udah bisi utai ke diberi timbung. Tang da sangka iya enda patut sida tiga nya aja. Tentu bisi orang bukai enggau. Iya ko. Nyadi ba ati iya din timbung pun tentu bisi enggau. Aaa nya kebuah iya munyi ngasuh bala sida ngering. Nyadi nama deh sida iya tu ngering diri lalu bepadah ngagai gerempung sida ringin. Gerempung sida ringin lalu datai kiya memagang. Nyadi maya nya kenu ko bini Jimbun tu iya ke nama Subang dasuh iya pulai ngagai gerempung ringin kin begulai enggau bala bini anak orang ke ba gerempung ringin. Nyadi bini anak sida ke ba gerempung Beketan tu pun pulai kin. Nyadi orang ke kering tegal debai ngagai gerempung Beketan ke magang ari ari gerempung ringin kenu ko. Nyo. Nyo sida ai datai dia begulai bela bipa. Nadai diau ba langkau sida tu laban bela ka bipa ke orang ke datai ngalah sida kiya. Pia deh kenu ko. Nya nyadi sekali tu laban sida udah nemu orang dia sigi bisi selalu selalu ne ngena sumpit. Dia meh sida tu kenu ko ngelapih gagung sida iya nya deh ngena utai bukai nya lapih ari dalam nyin gagung sida iya. Laban sida tu ke ngena gagung lapih sida iya takut ke disumpit orang. Enti bepantap sigi nadai nadai entu nangi bela ulih silat sumpit tu ukai temu pia ne ko. Nyadi sida iya udah ngiga utai ke kelapih gagung sida nya tebang gagung kenu deh selap selap ngutai ari dalam nya deh. Nyadi kira gagung kulit jelu gagung nya pan udah liat nya enti jenak dia sumpit enda tentu masuk iya. Nyadi sida tu lalu mupuk begiga. Begiga ke langkau utai ke besegala segala babah ke nya meh kenu ko. Nyadi nyu semak sida tu. Dia meh bala sida Jimbun begulai enggau orang gerempung Begetan enggau gerempung Ringin meda sida nya udah semak. Sida tu tadi lalu debai Jimbun ngelalai kediri ngasa amat laban sida tu kenu ko anti bepantap. Sigi ka pedih-pedih ngelaban sida tu pia deh ko Jimbun nya. Nyadi kitai ngenaka ulih ngelalai kediri lalu enti bisi peluang sumpit, sumpit. Enti enda pia kitai sigi temu laban orang nya pia deh ko. Nyadi maya nya mega Jimbun bisi tepeda ketimbung enggau nya mah ati Jimbun kenu ko cherita. Bangat tusah amat takut amat ati iya laban iya bisi meda timbung. Nyadi timbung nya enti bepantap baka nya sigi enda alah laban. Iya udah nemu pengering timbung penegal agi ga timbung tu bisi kebal temu iya. Tang laban ke udah diberi ngagai iya suba iya enda nemu timbung nya bisi ngembuan ke lebih agi tang ke agi suba sigi kebal meh timbung nya. Nya nama ari sida iya nganti peluang ke bisi nyumpit. Nyadi nemu ne. Bala sida tu tadi laban udah nemu reti orang ke menua nya ka enda besumpit. Nyadi maya sida ke mansang-mansang kediri kin kenu ko bala sida ke bisi terabai nya tadi deh endang chukup lindung sida ari nya nadai peluang sida nya nyumpit laban endang semampai ngelindung diri ngena terabai nya belama. Tu orang ke ngena terabai nyadi timbung laban ke enda beterabai kenu ko timbung nya tadi. Iya enda sigi lancat bisi pengelampas. Ari nya kenu ko ka pepedih ga orang enti iya mantap timbung tu tauka nyumpit timbung ka pepedih meh orang bisi pengelampas deh. Ari nya timbung dulu timbung bejalai nyubuk kenu ko. Tang timbung nemu ga iya ngelindung diri enggau kayu maya ke bejalai nya. Ngelindung-ngelindung nempu enggau kayu. Pama kin ke tunga bisi orang kenu ku iya. Iya lalu ngelindung nempu enggau kayu sepiak tu ari sepiak sepiak kayu nya. Ke nya ku pejalai timbung nya. Pia mega sida iya nadai peluang ka nyumpit. Sekali meh kenu ko dia meh sida iya bisi tepeda ke serumbu rumput baka nya meh tegaga baka nya deh. Nya tu nama bansa tu tak beserumbu rumput baka nya. Dia meh sida iya madah ah nya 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 serangan orang nya. Pia deh ko bala sida bunya nya ke madah laban udah dulu suba udah nemu utai nya. Nyadi subuk sida iya. Sida bunya laban ke beterabai nyubuk kia dulu kenu ko ngagai serangan nya. Iya meh datai ba serangan nya. Tedejuk sida enggau terabai nya serangan. Peda nadai orang dalam. Orang bisi ba belakang nya. Nyadi sangkuh orang ke ari belakang lalu ngentum ke terabai sida nya. Nya meh laban kayu ke digaga orang enggau nyadi terabai tu suba kayu ke sigi ka lekat ukai kayu ke tumbuk lalu pecah ukai baka nya. Nyadi kayu nya kira enti tumbuk enggau sangkuh Iya lekat duko tauka pantap dek lekat dia. Aa nya giga orang terabai ngambi munsuh kusil-kusil kenu ko. Amat dentum sida enggau sangkuh. Laban sida nadai peluang nyumpit deh orang nya semempai ngelindung diri. Ari nya kenu ko sida tu tadi lalu ngulu kia. Nyadi nama deh timbung pan lalu ngechik ngagai orang ke bisi dia. Enda lama udah nya timbung ngusai ke dia peda rebah udah dia laban bisi menua iko ba siti serangan ke nya. Nyadi serangan mua tu nadai orang serangan ke ari belakang ke numbuk tadi bisi menua iko. Nyadi enda jauh ari nya bekenya ke bisi serangan baru bisi menua iko ke belalai ba serangan nya kenu ko. Tang sida iya enda berasai. Nyu enda sempat sida laban timbung tamat lancat. Udah iya ngereja ke orang ke numbuk sangkuh ngagai bala sida bunya enti tadi, iya lalu ngekechit ngagai serangan siti. Nyadi sida utai nyu semak ngai nyadi nyumpit. Dentum sida enggau sangkuh baka nya. Tang laban timbung kelanchat nya meh orang bisi pengelampas empai datai ba tubuh iya tang utai nya udah asai datai dia ari nya jari nepas kia kenu ko enggau ruko meh penepas nya lalu putus enteran sangkuh nya iya lalu nyamai ngulang rekin nyu lama kelama sida ke bepantap baka nya kenu ko nyu mayuh meh dengah sida timbung enggau bala ke bukai dia laban sida nyu nadai peluang nyumpit agi laban nyu udah semak bepantap baka nya. Nadai peluang nyumpit sida iya. Nyadi datai ba temuang ke mayuh dia, sida lalu bela betabu dia bepantap. Kenu ko Jimbun tu tadi enda ba mua agi. Nyau enggau temuang ke mayuh kin sida ke bepantap kenu ko nya. Nyau bendar amat sida nya bepantap dia. Nyadi te enda mukai-mukai Jimbun tu tadi kenu ko laban iya tepeda ke Timbong. Iya bendar ne ka ngerari kediri. Nyadi Timbong tu tadi udah mayuh dengah iya bala ke bukai dia. Te meda iya ka ngerari kediri teng kechek Timbong ngagai iya kin tadi. Nyadi bala ke bukai nya agi bedau bepantap enggau orang ketia. Agi benung bepantap. Timbung kechit ngagai Jimbun. Laban iya sigi meda nya amat Jimbun. Jimbun kenu ko ka ngerari kediri tang Timbung nya udah ngelampat ba mua iya. Meda baka nya Jimbun perlu ngelaban iya nya. Jimbun laban ngasai ke bisi utai ke dikena. Utai ke diberi Timbung nya suba. Dia meh Jimbun lalu ngelaban iya. Nyadi Timbung kenu ko ngelaban iya enda mantap iya amat amat Timbung tadi. Ka meri iya datai ke lemi tulang aja. Sekali meh laban nyu kepuas iya ke belaban enggau Timbong dia. Tendang Timbong ba peria laban Timbong tu sigi nemu kuntau tang ngena langu ugai dia meh iya ti lalu lemi kenu ko. Maya iya ke lemi dia meh Timbong lalu ngiga akar sebelah nya kena nanchang jari iya. Tanchang siko nya jari iya kaki enda tanchang. Au ditu nudik ngelama tu. Pia deka timbuk. Orang ngumbai dek mati. Orang bendar enda ngiga dek. Apai indai dek ngiga dek peda dek nyin apai dek. Berapa tusah ati nya. Ketegal dek. Enti enda ketegal dek enda kami tu datai kitu baru. Ngumbai dek ke mati laban orang ditu. Nya kami tu nyuka kitu bebalas. Pia deh ku Timbong. Tang beketu ku rengka deh. Begulai enggau bala diri empu ngayau kitu dek nyu ngaga hal, ngaga ulah. Pia deh ku Timbong bejako enggau Jimbun. Jimbun enda enda pansut ke jako agi laban kenu ku cherita iya. Nyu baka ke takut, puchat kelat gama. Tang udah iya merening mua apai iya ke bisi enggau dia kenu ko musing deh. Iya merening ngagai apai iya ka malu-malu. Nyadi apai iya lalu bejako, Nadai guna ulah deh beketo, pia deh ko apai iya. Mati tau meh deh to. Enti aku baka endo timbung nya, tembu ka aku deh. Tang laban timbung nya ke enda ngembuan ati jai baka ngede nya. Dik tentu dik sigi ka munuh Timbong nya amat. Timbong enda baka dik. Pia dik ko. Apai bejako enggau Jimbun tadi. Jimbun enda tepansut ke jako agi. Sapa nama utai ke bangat ngetan ke dik ditu. Ngasuh dik tak jai amat enggau bala diri empu. Pia deh ko Musing bejako enggau Jimbun. Nyadi Jimbun enda pansut ke jako agi. Nyadi bala sida ke bukai dia kenu ko ba raban tu udah nadai agi. Kira udah kira udah mih meh. Laban mayuh udah dengah timbung sebedau tangkap ke Jimbun tadi deh. Nyadi dengah orang bukai deh. Nyadi raban ringin enggau raban beketan iya ke betulung kia tadi udah mih. Sida iya empai mansang. Ngagai endur ringin kin endur raban ringin endur emperan ke endur sida ringin. Tu emperan ke endur sida beketan laban orang ke dia ke engka ke nemu pantap dia magang tu udah mih nadai utai agi. Nyadi kenu ko sida iya agi ngelicha jimbun tu dia. Nama utai ke ngetan ke jimbun bangat ngasuh iya nipu bala diri empu baka nya. Nyadi. Sida iya nanya Jimbun tu kira mansik Jimbun meh jam kitai nyu mansik kitai nama nyu mayuh amat lebih pia deh ku jam agi kitai sigi nadai ngena tabuh tadi. Nyadi peninga au cherita Jimbun ba tusun ke 13 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 14 dinga kitai baru aaa enti maya aku bisi hari aku ngenatai ke tusun 14. Nyadi bekeni ku Jimbun tu terus terang kena iya madah ke utai ke nyadi. Ngemai iya enda tepulai kediri. Nyadi ba tusun ke 14 kitai ninga iya. Nyadi kati baka orang ke ba rumah. Ba raban ringin ila temu sida iya ke enda laban sida tu empai pulai tu agi mansik jimbun dia. Nyadi ba tusun ke datai kita ninga. Nyadi nya aja peninga aku arap kita teperindang gerai-gerai selalu Tuhan merekat kitai semua. Nya aja terima kasih.